Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, reyna zî ma bi xêr, reyna zî merheba. Şima senîn ê, rind ê, hewl ê? Şima ma persî se ma hewl î, rind î, kar û gurê xwu de ver dewam ê. Embazên şarê ma, embazê ki mi şopênî, temaşe kenî, zanê ku ez nizdê yew mang, yew aşma Anqara ra şîbîya seraser Akdenîz û Ege, ewro di roj o tipîya ameya Anqara, Anqara de zî vinetiş çin o. Roja verîn ez ameya tîya de Partîyê Saadet dawet ardibi semêd îftara ma şî, vizêr ewro zî ma însano ma ra yenî pîyet. Welhasil ez şima rê ewro wazina kitab, namê xwu Vilê Koyan. Kitab kam o? Cuma Elî Qehreman. Cuma Elî Qehreman xwu şarê Palî yo. Jo kitabê ci şîran par vejya, mi di esto, ez zaf pê qeyil bîya, kitab zaf weş. Di sey çond rupelê xwu yo, di sey o tam hîris jo, hîris yo yew rupelê xwu yo. Namê kitab Vilê Kuyon Gula Barî ya. Ez şima rê yew şîr biwanirê. Hetonê zon mi bigêr. Înşallah şima pê qeyil bên. Namê şîr Meters qelemê mi. Meters, binus qelemê mi. Ez tim ardim dana tu. Wa Heq vaco tim zonê tu. Raştî binus heta mêrg mi. Hesab bipers, hesab bipers. Ti bê Humay çoy ra meters. Neheqon ra vac hinî bes, şew û rojî ti bigêr nefes. Neheqan ra vac hinî bes, şew û rojî ti bigêr nefes. Qey zalimon xizmet mekir, ti mazlumon ir ardim bikir. Dec zerrê mi bikir defter, zalimon id embazê mekir. Dej zerrê mi bikir defter, zalimon ir embazê mekir. Hesab bipers, hesab bipers, ti bê Humay çoy ra zi meters. Neheqon ra vajê hinî bes, şew û roj weş bigêr û nefes. Neheqan ra vajê hinî bes, şew û roj weş bigêr nefes. Heta peynî Heq ser bimon. Aqil, vîjdon rehber bizon. Derdon şar ma tim bîg zon, hurmet pîlon zaf rind bizon. Derdon şar ma tim bîg zon, hurmet pîlon zaf rind bizon. Hesab bipers, hesab bipers. Ti bê Humay çoy ra meters. Neheqon ra vac hinî bes, şew û roj ti bigîr nefes. Neheqan ra vac hinî bes, şew û roj ti bigîr nefes. Ez tu nidona mal û serwet. Ez tu nidona qeder û qîmet. Ez tu nidona şan û şohret. Ez tu nidona sim û zînet. Ez tu nidona sim û zînet. Hesab bipers, hesab bipers, ti bê Humay çoy ra zî meters. Neheqon ra vacî hinî bes, şew û rojî ti bigîr nefes. Neheqan ra vac hinî bes, şew û roj tu bigîrî nefes. Înşallah şima pê qeyil bî, şew û ruej bi zonê dadîyê xwu, mayê xwu bigînî nefes, kam vano se wa vaco. Eger kî şima êdî heq ê se, heq ser şênê se, ey kî şima rê neheqî kenî zî, yew ruejî eyî Allah yin îslah mekeriz kî yi belayê xwu ina dinya de mevîn, ya dinya de ma vatên vînenî. Tim cê heqa bên, tim wa terazî şima, welçê şima heq ser bo. Heq, edalet, wertê însanon id tim bipawên. Tim bipawên. Tim çerray zî xwu vîra mekênê, însanê ki peynî însanon di qalon xirabon vonê, zafê ci xwu nezonê, zafê ci zî xwu hirsê yin û eybî yin, yin ina dinya di fatisneno. Mutewazî bên, zerrnizm bên, wa rî şima tim biwî. Hurmet kina, hurmet kina, Cuma Elî Qehreman rê zî hurmet kina, zaf silamon xwu reyê şima ra ey rê zî şawina. Çi weş nuşto jo kitab û kitabê şîran, zaf weşî zî ardê ca. Şîr rey rey wext mi bibo, ez şima cîya cîya şîron, kitabê şîronê ke mi di estê, ma di estê, şima rê wonena bi zonê ma. Zonê may ma zono şîrin o. Şima zî bimonên bi zonê may xwu şîrin. Talê xwu ra dûr fînên. Hurmet kena.